Oñembotavýpe Goro che ave kuñataĩre. Aína. Ha umi gorita'i hete rehegua hi'ái che amamína. Ahí, ahí, ahí. Ángo ahasete ha'e che la mba'ére ñakãmái nde'u porã mami oñembotavy che goro infeliz ahí, ahí. Qué carruaje amo che apicha kyráne. Mamína ág̃a mba'éichapa oĩ hese pe mitãkuña che. Mamína. Ahí. Ahí. Pe sabio, hermano, pe sabio. Mba'épa ere ko'ápe, Ariel? Oĩma goro ne pinta porãitei voína la eñembohepy hag̃ua jeýna guéve nde nemoĩ gua'u la pe firmáta novela mba'e no pe hendyetéa. Porque lo mismo la hendyetéa nanderasia oikaka la eñembohepy gua'u jey. Ha umi kure imuchíla ne pinta hína nde ah jarragui he'u la beso'ígui la okase nde nde jeýnema la eñembohepy he'ícha. Ah, ah, péa pe kuña ko opere mba'e jepe'ánta cha mba'éiko la nde tiro mbykyvéngo yma kure pata hína oaula jey nde hecha tetavýcha. Kuehéiko martes ha kotĩa miércoles mba'e la día ñoqui la ho'use ñoqui hína la oaulaitei nde posiblemente ha umi pakoa de oro'i la nde pinta ha que oĩ oĩ la ah ni motel pe peĩ nde aulái hace la péicha eñemotĩetéva oime tirõ ko'ã epyta cha nde video hína que puta gente atýpe jey. Peãgui omakumbea mba'e nderehe o nde aihuetei la mba'akaja, porque peãgui mba'akaja la nemomandu'áta la mba'akaja mante la ititi la haguekuáva, pero kua peãgui oime la ima'ẽrõ upéicha hína. Yma pa Tomás omoĩte uno'i ha cinco seis opyta oke hína nde toñemotĩ hapykue. Informar sobre algunos números de lo que ha hecho la Policía Nacional en este tiempo. Es muy importante que la policía siga estando en la cárcel, siga estando, disculpen, en las calles. La upévape jaháta iñimportanteteive mo'ãiteivégui la nde ehói hendiekue upépe he'ígui. Ejoguaiteícha nde umi mitãtie'ỹme cha la ñakontrola hína upéi japove ñembotavy jekuia ñepaona jyma tekaka cha hína cha un país oĩ hese pendiente la oñe'ẽ ha'e jyhaka oñe'ẽ los muertos caminan ha mba'e he'i osea los policías deben estar en la cárcel he'i osea la che ndaikuaái la presidente oĩva ojaestudia aja po osea omba'épa osea po lo mismo la upéichakue oime onohẽ lotería-pe mba'e la ititulo'ã osea oime ojuhu pesebre mba'e. Nde oime ave ne mitã'íme ave cada seis meses umíva ne cumpleaños hína ne asẽ so'o che cumpleaños ko día jeyma hína aýi. Kuantaite voi aha ma'ẽ kure ojahu mba'e la ne conferencia de prensa. Che oñanduha che la Ñandejára la orreparti g̃ua la profesión kuéra la mbyke ko nde ndepyr ko tuja umíva ere Ñandejára ha'e la avión mba'e recho oma'ẽ aja yvate ha'e ejagarránte la presidente ome'ẽta angue ótrope guive. Oime la nde angue ko'ág̃a ho'u ichiky'a pe orilla hína ko'ág̃a. Peẽ que la única cosa la pejapo ko oñondive la pepurahéi, oĩ porã pepurahéi. Aníke otra cosa oñanduha peẽme pejapose peẽ oñondive. Aníke ág̃a pende familia-se mba'éma upéi peẽme. Porque desgracia péme upéva. Primero oĩ ág̃a nonaséi voi cinco mésepe mba'e ág̃a la bebe'i ág̃a onase rire un mépe mba'e oguatáma mba'e ág̃a. Porque quién sabe voi la Ñandejára ombouse la peẽchagua peẽ lo toa ág̃a la familia ha upéi la omboúva tomboúta pya'e porã oĩ. Dos mése, tres mésepe ñamonasétama oĩ jaikuaa hag̃ua mba'épa la oikopáta upéi. Ha la upeichahái la pene familiase katuete katu pehóta cárcel-pe ág̃a upépe onaséta la mitã ág̃a porque no creo que la iporãmba hína péva la nde voi nde nde ova ndaikolói sa'yju morotĩ ndeikuaái ha'ete umi pa'i bandera ha nde chíka katu pehañykã ha'ete umi g̃uaig̃ui okẽsã ipuku ha uvai guasu ha ni naimolde ha no creo que la iporãitei au hína. Por la mitã inocente pues la cárcel onase upe pepytáta pues lo pejapo hague ivai ha la mitã osẽta ág̃a osẽta oho ojagarráta otra mitã inocente. Ome'ẽta Maiki Torre nunga héra pévape opurahéi hína pe bandido nunga oiméva ouséma ojapo ndehegui Coca Cola propaganda hína nde pegase pe pared hína ohecha purahéi péicha la imúsica po nde letra'i oiko por un lado osea que nde letra o nde letra ndaikuaái mba'épa la ha'éta nde por un lado porque elegí porã nde música pe bandido Ho'aitei ndehápe pistola, ho'a ndahei peteĩ parte pistola he'ígui. Si ejogua la pistola pe la nde ju po'ikuépe, la ne añykãsãingo jey nde ova nde ova pistolaite voi. Nde oiméva nde chíka ni napeñeinvitai voi la cumpleañoháme aja. Porque nde hũ embokuapáta la globo ne akã kovillón guasúpe embokapupáta la globo oĩva nde chíka katu piñata ñembokapuhápe nde'ejamo'ãi porque piñata mbokapu ejeýma nda'epyhũta hag̃ua la cosa mba'e chíko ojevýta pe tĩ pe tuja orekói. La upeichahái la pejedesidírõ upe pytaite oñondive ág̃a hína peiko asy'ai Paraguáipe hína pehõva Hollywood-pe. Hollywood oĩhápe upépe si pe Hollywood penembosuéldota. Mboy mitãiko la pejapóta la película de terrorã peẽ péape lo otova sin maquillaje ni nada opóta ndéve Hollywood. Como lo hice en Nacional alguna vez, cuando por ahí no me creyeron tanto. Vamos a jugar la final de la Copa. A eso voy. Y desde luego siempre con el objetivo y el sueño de lograr resultados importantes, ganar hoy, ganar mañana. Cerro merece estar en el sitio que merece estar a nivel mundial. Vamos a colocar toda la capacidad profesional para situarlo en el sitio que se merece. Estos hinchas merecen. Oye, es que en tu discurso. Ilusiones, ilusiones que me has dejado. Ha no creo ni no creo la ñagana cha la legalmente cha la péichante jahuguágui cha. Jaiko oikóta la fin del mundo oúta la fin del mundo o ha oiko jey la otro mundo ha ojejapo jey la otro club la Cerro jey nañasẽmo'ãi oĩnte la campeón. Ififiete la ñande jugadorkuéra cha ififi cha. Hikuái ojepy'apyve itarã Facebook umíva la ohugague ha mbovy la pende sueldo mbovy la oganaivéva la oganaivéva mbovy upépe ogana hína yma 15 millón pa la oganaivéva hína. Ame'ẽsetéiko peẽme ore torneo kure yvy rohugua, cha ore torneo kure yvy rohugua, oréngo ha un día antes oime ndaokevémi oĩ nde, ndarokéi rohugaséi. Ha upéi a veces ropẽ, upépe upéi ha'éma nde hi'eve kurehápente hína. Jajase la 15 millón mba'e ore ore yvy romesẽ peteĩ michĩmi cha. A veces rojepiro nde ndeikuaái ni la mba'éicha pe película hína pe hesa umíva ojepiropa voi hína jepe Terminator nunga, Terminator nunga, upéicha roju ore la cancha roju hína. Ha peẽ nikatúi pe 15 millones upéicha pesẽ pe cancha pe Hulk nunga pe tevi apu'a ysaú ohugapaite pende. Pe ka'i tuja upéva ha upévango ndaikatuvéi ni ojeivy. Ndaikatúi ahecha imedio, imedio flagelarse Ha tuja ndaikatuvéi ojeivy ha upévango ovolaemóicha ohuga pende hecha. Napetĩ ojalta ñamosẽmbaite hecha. Ha ni pe Boselli nunga Mba'éicha oicha la pende che la aikuaaha pe presidente umíva mba'éicha la itavyete oñembotavýnte. Mba'éicha la ikurepi mba'e omoinge jahuga la ág̃a ni bollo'i noimo'ãi la ocobrái paraguayo namoinge paraguayo omoinge la pe ganación la Libertadores algún día ha kurepi ág̃a ha che tavýpe che oĩngo la ha Banfield pe umi ahuga ni bollo noimo'ãi la upepegua ha hikuái upéicha nde mbovyhápe mbovy paraguay ehupi reserva tohuga ko'ã payaso emosẽmba ág̃a. Ipahápe che ani ndacheha'ysevéma che ko ahecha cerro upéicha haguã, porque la che ha'ýngo obligáta ndéve cerro jey hag̃ua py'a la voiteíngo omanóta posiblemente, osea porque chéngo ndaikuaái la ahapukúta hese la péicha che py'a opúta okapúta osẽvéna osea ambopikúta pysãpẽ la nakambiáirõ la che club me mba'e porque chembotavýta ko'ã ñarakopa osea. Pehunta la pende sueldo, osea, cada uno, osea, ha pe peapoya umi lugar anciano, umi mitã oikóva calle mba'e ha pehuga oime agrase a nivel la nái nái ikuéra gua'u la ndapevaléi. La pevaléta oime agrase'i pe drai'i umi kichúte umi ymaguare umíva pehuga porque ñanemotĩcha. ¡Qué putas!